Non-tribal atum aphan longle patta pilongle pusi KSA Inglongpho Diphu Regional Committee atum kachesongpon. Ke-ongdung rakhya ahormu pen banghini atum Karbi Anglong raikom saiki arideng kachingnang. Prodip Terang atum alongle along aron re pen kedo don ingkoi susi kecha aso atum aphan tharle pon-etsi ahem ta JCB pen phurpon etlo. Ingdengphli Inter MAC Football Tournament Ronghang Rongbong Pathu Aklam along kangpupon. Upper Deopani ahavar ongdung arong tovar kaheno pen rat atum kesung nang. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang 1951 aphrang pen Karbi Anglong along kedodun atum an aphan ke longle patta piponji pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang BJP kangdang amei along kaningje pondet aputhak KSA Inglongpho pen ning ingsamse lapen non-tribal atum aphan longle patta pilongle pu pen KSA Inglongpho Diphu Regional Committee atum pen patirpi ponsi Diphu Rongthe-ang KSA asai hem along pen armu chejeng ponsi Diphu ARO asai hem along kachesong asai kedeng pon. Non-tribal সকলক ম্যাদি পট্টা ইছ্যু কৰা বন্ধ কৰক। No cancellation of land patta to non-tribal. No cancellation of land patta to non-tribal. No cancellation of land patta to non-tribal. বন্ধ কৰক। Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Land and Revenue Department down, down! Land and Revenue Department down, down! Land and Revenue Department down, down! Non-tribal property patta দেনা বন্ধ কৰক। Non-tribal property patta দেনা বন্ধ কৰক। All Assam Bangali Samji Youth Federation meiphu Deepak Dey pen mei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan langrop pen kaningje, ninghang pulote KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan anghoi pangni un, ninghang pulote anghoi pen pasun tuk ta un pu ningjedet aphi, kopi apotsi Karbi Anglong BJP atum lamthe sita lamvoi pidun haihedetlo pu karjupon padu. লগতে All Assam Bengali Federation Dipak, President Karbi আংলঙত আহিখিনি দীপক দে নাম মানুহ বুলি, All Assam Bengali Federation মানুহ প্ৰেচিডেণ্টে হাওৰাঘাটত আহিখিনি আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM তথা তাৰমানে the leaders of the people of the mass of the Karbi Anglong, তেওঁক যে আমি তেওঁক হটাই দিব পাৰোঁ, বহাই দিব পাৰোঁ বুলি সেইটো কোৱাটো we strongly condemn কৰিছোঁ on behalf of the Karbi Student Association. Plus, আৰু আমি আজি, এতিয়া through this platform আমি সুধিব বিচাৰিছোঁ, তেওঁলোকে ক'ৰ পৰা ইমান সাহস পালে? কোনো আজি এইটো, কোনো stakeholders, যিমান indigenous people হওক, tribal হওক, non-tribal people হওক, আজিলৈকে ইয়াত কোনো এইটো কুৱেশ্যন, কোনো এইটো ষ্টেটমেণ্ট দিয়া নাই। কিন্তু All Assam Bengali Federationৰ প্ৰেচিডেণ্ট কাৰ্বি আংলঙত আহিখিনি আমাৰ মাটিত, আমাৰ জাগাত, আমাৰ এৰিয়াত, আমাৰ এলেকাত আহিখিনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল কাৰণে আৰু CEMৰ কাৰণে আমি হটাব পাৰোঁ আৰু আমি বহাই দিব পাৰোঁ বুলি কোৱাটো আমি, this is really condemnable act, আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। কাৰণ এইটো বস্তু আমি এতিয়া বাধ্যতা হৈ গ'ল যে তেওঁলোকে ক'ৰ পৰা ইমান শক্তি পালে, ক'ৰ পৰা কাৰেজ পালে, সেইটো শক্তিটো আমি দিছে বুলি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। Ilitum si laso ajakong ke, lason Dipak Dey aphan aphan amonit ason ason ke, ilitum Karbi Anglong arat si alanglitum aphan ke jakong kipi. Ilitum si methan adim kepek, methan aphan adim keme pekri pu, ilitum si lahoi tahan adim keme kepek mati. Lasi nelitum through this platform pini, laso Diphu Regional Committee ahin pen isi rally pado kedamtang, Howraghat Regional Committee, Hamren Regional Committee ta nelitum pado-etlo, pini abang Diphu Regional Committee under the leadership of Liton Sing Timung and Nelson Timung. Alanglitum along neli Central Committee hoi pen pini dak kachetongdun abang ke je illegal land patta ke issue, এইবিলাক cancel কৰিব লাগিব। কাৰ্বি আংলং autonomous council যিমান illegally non tribal বিলাক কাৰণে পাট্টা issue কৰিছে, এইটো cancel কৰি দিব লাগিব। আৰু দীপক দে মানুহ নিচিনা কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আজিলৈকে কেলে একো ৰেছপন্স দিয়া নাই, কেলে এনচাৰ দিয়া নাই? কিছুমান কাৰ্বি আংলঙত হ'লেতো কিবা কিবি হ'লেতো ইছ্যু সৰু সৰু থিং হ'লেও কোনোবা স্প'ক পাৰ্চন, কোনোবা সদায় প্ৰেছ মিট হয়, কিন্তু দীপক দেৰ কাৰণে আজিলৈকে কেলে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল বা BJP বিলাকে এইটো কি কয়, ৰিপ্লাই দিয়া নাই? This is very doubtful act. কি দীপক দেৰ কাৰণে কোনোবাহে ক'ব দিছে নেকি? দীপক দে কোনোবা এজেণ্ট নেকি? সেইটো কাৰণে আমি সেইটো ডাউট কৰিবলৈ হৈছে। আৰু থাৰ্ড পইণ্ট, আমি আজি যে যিমান লেণ্ড পাট্টা ইছ্যু কৰোঁতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ইয়াত খালি ERO নহয়, মণ্ডল নহয়, SK নহয়, ইভেন LDA চৌকিদাৰবিলাকো ইনভলভ আছে বুলি আমি ইয়াত ক'ব বিচাৰিছোঁ। সেইটো কাৰণে আমি এতিয়া ক'ব বিচাৰিছোঁ যে punish all those culprits দেই, যিমান ইনভলভমেণ্ট আছে, ARO হওক, মণ্ডল হওক, SK হওক, ছেক্ৰেটাৰী লেভেল হওক, যি হওক, যোন হওক, ইহঁতক পানিছ কৰিব লাগে। আৰু আপোনালোকে জানে নে নাজানে, কাৰ্বি আংলঙত more than 10 to 20% পাট্টা পোৱাটো কাউন্সিলৰ ৰেকৰ্ড নাথাকে। খালি ARO office পৰাহে এই ছেটেল কৰি কিনি পাট্টা লৈ লয় সিহঁতে, কাউন্সিলৰ ৰেকৰ্ড নাথাকে। That means সেইটো পাট্টাটো কোনো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল অথৰিটিয়ে এইটো নলেজ নাই। ইয়াত ARO পৰাহে এইবিলাক মাটি পাট্টাটো ওলাই লয়। সেইটো কাৰণে এইবিলাকটো ইনকুৱাৰী কৰিব লাগিব আৰু পানিছ কৰিব লাগিব। Thank you. আৰু Non tribal atum aphan longle patta kipiji pu KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningje aputhak ning ingsamse, inglong aso akhai kalidet atum aphan longle patta pidet pulote Karbi arat atum kodaksi kedodam athai kedoselang. Lasi non tribal atum aphan longle patta pilongle laso aputhak sodak pen chesongponbomji. Lapen kevangji arni la-an sose chesongponthuji pusi KSA atum pen sodak pen pachinipon. KSA Inglong pho Diphu Regional Committee pen patir piponsi almi titom labangso a-rally, mass rally nelitum pangcheng ponlo dak ARO office an vanglo. Bonsitame nelitum dak ARO office an pitposi vang nangkok. Lake kedamtang arni Tuliram Ronghang akehai statement kedeng kechokchedet ajoine penang an hur chodunlo Bengali oso, Bengali Miya atum penang an aron re pen medi patta kasemarji aphan klemdamlo. Jakong kopi pusi bang aso aphan jakong pidet, pi pusi bang aso aphan jakong kepachelongji aphan kepabor-iji aphan alangli ke a-statement kedeng. Labang Karbi akhei atum ke mantune ta kroi un-e pusi nelitum pini Karbi Lo Charli Asong pen labangso mass rally padoponlo. Sitame nelitum peacefully pen mass rally vanglo ladak ARO office an vanglo, nelitum aphan kerang bol kling. Therak, therak meme nelitum Karbi akhei. Methang alongri longpar along ladak nelitum ARO office along nelitum memorandum nangkesubmit ji aphan. Je kevangjilang arni abangke, keche kebe non tribal aso atum aphan ke medi patta kipiji aphan jakong pilongle pu nelitum labangso memorandum kipiji aphan nelitum dak ARO office vanglo. Sitame nelitum aphan pi pusi kerang bol kling. Labangke Karbi akhei methang si therak meme. Lake ki Karbi Anglong raikom saiki atum kedo kacheroktok lapen asai kacheklemver ajok ongdung raki beha klembang atum aphan nep ingnang ponlonglo. Lason athaksi kedamtang Paipai niphai 26 ajo ta Dillai Mile 6 along naka checking along raikom saiki atum keton kelang kachari asai keklempon apor ahut ajo porphai 11 apor Dimapur anat pen kevangbom ihum atruck AS 022 DC 6129 along raikom saiki atum kurukdunsi truck driver kangni a-seat along pen raki ahormu mate morphine lin 10 ra gram 712 an longpon. Laso morphine ador kuti 12 an doji pusi raikom saiki atum pen than pachinipon. Laso morphine pen kachingnangchek atum Ali Ahmad, Lanka asor, lapen inut abang Mohammad Azad, Karimgaon District asor pusi pangthekpon. Laso morphine pen kachingnangchek banghini atum aphan raikom saiki atum chepari dengponsi karju patertok asai dengponbomlo. জনাইখিনি এই কৰিব লাগিব ন? নহ'লে কি কৰিম? Diphu Revenue Circle keparlo Diphu arongsopi angkang Matipung Arboretum Craft Center Park adonri athengno along Prodip Terang atum alongle along angtan pen kevang keche aso atum don 20 sose hem chikimsi kacheraidetji aphan bor-ilo. Lapen Prodip Terang pen lahai keche aso atum aphan ketharliji aphan bor-ilo bonta un-edetlo. Lapen KAAC along anta choningri damlo bonta KAAC atum penta tharlipon un-edetlo. Laso aputhak party dhorom lapen song alam chipupepin pen Karbi atum alongle keche aso atum along pen pajokpon nangji pu pen cheroktok Karbi arat atum thurpaksi kedamtang Paipai niphai 26 arni todampaksi Prodip Terang atum alongle along kedo keche aso atum aphan tharlipon-etlo. Lapen Paipai niphai 26 arni JCB ponsi don 20 sose keche aso atum ahem kachikim ahem anta patongpon-et pripon-etlo. Prodip Terang atum alongle along aron re pen keche aso atum kedothip atum aphan ketharli pon along party dhorom lapen song alam chipupepin pen ongdung Karbi arat atum kachetodun kedo-an atum aphan ta Peter Tisso pen kachoro pajirpon. Lasonsi Hemprek apharman akachesong along ta Karbi arat ning isipet pen kachesongpon akenangsot lo puta pachiniponthu. Justice Prodip Terang alangli longponlo. Lasi non ke ladak patong tanglaplo pulotangte la kadokave cheque akithu saidelo, lahai a-cheque netum dak pen angtan varnamsi hadak me kaipo. Ladet pen aphilo pulotangte netum dak abangke longle Hemphu aphan netum hangponpo, dak phita kadokave ekdom isi ceremony asonsi netum bonaiponpo, dak phita pangtiponpo Hemphu aphan lapen longle abangke ahemphu aphan hodaiponpo. Lasi netum Forum for Hills Autonomous State Movement pen dak labangso Karbi alongle pachelongvek nang pu nangkacherap nangkachetodun asong do-an sitame neli amen abangke pulapledetpo. Asong do-an sitame lapen songjapo songjapi do-an sitame nangkacherap nangkachetodun nangkachesongdun atum aphan netum Forum for Hills Autonomous State Movement pen ning kangsam lapen kachoro netum pingtung, athe netum jongjong pen chot puke un-edet tahai meme. Bonta me dak party chipupe, dhorom chipupepin pen alanglitum sitame nangkacherap nangkachetodun pensi ning isipet kedo pensi la chesongsi non labangso alongle abangke itum ingsamjin pen thangnat kachetheng kachechok avepin pensi netum labangso alongle abangke ahemphu aphan netum palong pilonglo. Lasi netum penap lone, penapdik lone, ahemphu aphan netum hangsi dak alangliphan phita pangtipsi dak longle along pachedopo. Netum kechengsi ke lahenlo, arnisi pen ta pubomlo, Hemprek ke ilitum hangbomlo, lapen non tripartite dokdopo ministry level. Lasi Hemprek longle aphrang aphrang ilitum keche atum jongsi itum alongri along dothip pulotangte labangso Hemprek ke bangphan hangpichot asonsi mandetpo. Lasi non laba dak pen netum katharle tang akeche atum dak Karbi Anglong madu tame adim aklong chakchedet asonte meparji pusi netum Karbi Anglong arat aphan choningri ingtung. Business ke kadokave tame klem ingtung, ale chepalong ingtung, thuai phak sitame methang khei, methang Karbi atum tame room bhara ki, mane kenangji atum dopik, halahai atum aphan le pi asonte meparji. Athe keche atum aphan ko-an ma netum mane dak methang alongri pen kephlung thek la-ansi itum Karbi atum tame ajakong nangtheji. Non kapangbar alam Mizoram along asonson, hadak ke isi langdamlo pulotangte amethang alam chinghonpik Karbi alam, tha Mizoram alam, Mizo alam. Alanglitum dak Karbi Anglong pen le damnon, mate along aprek along pen le monit dam sitame hadak ke bang amethang alam pensi chingkiji. Alangli ke nangbujidundedet pu matha. Mathathe halatum ke. Alangtum ke chingki varetpo methang alam pen, buji buji je tame. Sitame alanglitum amethang alam ardi kechipi ajok, chiklo jon le dak Mizo alam thekthepin amonit le hadak dodam sitame Mizo alam thekdundet titi. Lasonsi netum Karbi Anglong arat aphan tame kachiningri kangtung. Methang alam, methang alongri apot, methang alam le abisi netum ardi chipilonang, ningjelonang. Kevangji arni anta Karbi atum alongle along aron re pen kebi keche aso atum kacheraipidet along Karbi atum alongle kache-en thuji along akesung dokok pulote birta nangpilote cherapdunvekji puta pachiniponthu. Puchot ta kalilang, non komane abangphu dak Karbi Anglong along, Diphu punon, along aprek punon, Karbi Anglong East West along, jongsi komane jongsi nangli longle ta ladak Prodip Terang alongle ason thakthak a problems dokok pulotangte nelitum aphan nang contact ik tame, nang pachini ik tame, nelitum nanglitum aphan nangkacherapdunji aphan kaike tame nelitum ready. Lapen nelitum Karbi Anglong arat aphan la-an ta nelitum chiningri tung, non pini atumi nelitum party dhorom chipupepin pen kachesong pen ajok dak kechun. Lasonthotsi Hemprek akam along sitame party dhorom chipupepin pen nangkachesongdunji aphansi netum chiningri ponlo, athe non tripartite talks damde aphrang aphrang netum dak Karbi Anglong East West lapen Dima Hasao dak ilitum mass rally padoponji, halabangso mass rally along sitame kapado nangkok alam abangke lalo, je netum Delhi damde aphrang Prime Minister, Home Minister atum pen chingki damde aphrang itum jongsi dak armupi kachingrum, itum jongsi chingrum thek pulotangte lake ahoklo. Hadak sitame je Karbi Anglong arat ke ba NC Hills arat ke non esam abangke kar-i binonglo pu abangsi hadak kachingki kachethan along tame ardi do dam-i jotji. Lasi netum pini ason thakthak cherap chetopet pen kapachun ason athak hemprek ta nelitum cherap-pet lote chunji pusi nelitum ning thedam. Lasi la party dhorom abang chipu pipin pen nelitum chesong ponnang. Lasi nelitum kadokave ta labangso kachesong along thangnat akasiksak kavedeji pu mathasi nelitum la Forum for Hills Autonomous State non political platform kabonailo. Political Paipai niphai 26 arni pen Hamren Ronghang Rongbong Pathua Aklam along ingdeng phli Inter MAC Football Tournament apharman kapathu kechengpon. Bithung Rengthama lapen Socheng constituency atum pensi kapathu pangchengponlo. Bithung Rengthama atum kepathu kethek muchot ajok goal hini thaponsi chepahaipondetlo. West Karbi Anglong Sport Association atum aphan 1.5 L a cheque ronponlo. Lasonsi Karbi Anglong Sport Association atum aphan sitame 1.5 L a cheque piponlo. Lapen Sub Committee atum aphan sitame 1 L si piponlo. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Lason ingdeng phli along pini ke kechengsi kachepathu chepatelo Bithung Rengthama MAC constituency lapen ke Socheng MAC constituency ahin pen chepateponlo. Goal thom pen 0, Socheng ke 0 lo, Bithung ke goal thom pen haiponlo. Laso pa along pangbarsi Karbi Anglong Autonomous Council pen West Karbi Anglong Sport Association aphan lakh isi ra suri phokep, East Karbi Anglong Sport Association aphan lakh isi ra suri phokep, Sub Association atum aphan lakh isi isi pen ako sports materials, football, volleyball materials, cricket materials, jersey, boot, football, lahai kejon pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ponlo. Lasi pini kechengsi MAC Football World Cup Championship ke pini Bithung Rengthama MAC atum si hai. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum Karbi Anglong along ta chingthurdun olo pusi mei along lam jaiponpon. Bonta Karbi Anglong angkang rong arlo mesen atovar kave pen kesung kachechak nang atum ta dobomlang. Lapen rong arlo mesen atovar ave tik ke ajat asai kachingthur keklemponji aphan akesung dovekji. Lasonsi lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Upper Deopani ahavar Boha Kangtui pen Dengja arong, Kire Hanse arong an kacheleng atovar kaheno barla apor ahut masabak arve kejang lote langbung langklet lapen inghan saide. Laso ahavar arat atum kedam kevang aphan ko-an aningkan pen lone lapusonsi kesung chechakpon nangpiklo. Lapen Dengja arong along amatsi polling station ta dolo. Kilik apor ahut vote nangkechohang ahut ke kilik jutdet lote tovar nangselam pivekpo pusi lamchak chipiponpon. Bonta kilik jutdet lote tovar kaselamponji kali alamchak chitini-det titi. Lasi prapjin pen laso alamchak pachunpon ra tovar nangselam piponvektha pusi Upper Deopani ahavar arat atum KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningripon. Dengja arong, Biko arong, Jongve arong, ke ha arong hemi pu tok ano mati. Kiri Hanse. Oh, Kiri Hanse. La-an lo. Ante nanglitum ladak polling center do ma? Polling center ladak ma lo. Dak lo Dengja PS. Dengja PS. Ante lapu-an arong do pen dak polling center sitame do lapen ke kaprek kaprek sitame school ahi tame do di, do di, school do di. School do, school ke kedo kedo he, sitame em sar atum tame la ali kave ajok, ali kehingno ajok amatsi kedam kevang siksak olo he. Amatsi barikha ahut la arve kejang pini ahut poste osomar tame kecharli kosto olo, sar atum ta vangvedet tilo mati. Ladak la Dengja arong kere jana alang do, anke ladak ta dilong avedetlo, anke langthe opo sar atum ta vang thekthedet titilo. Lasi nelitum bai lason le he non kana chiningridun abang ke sar Tuliram Ronghang aphan sitame he. Pini lo ali abang jongsi nangpi pulote nelitum ta hubidha po, ya lo. School kedun atum aphan osomar sitame school kedun ta joike po. Lapen nelitum hat bojar kedun sitame lo, angko lohan kachojor atum aphan sitame lo, keso ke-un-e sitame ali jongsi mesenlo pulote alangliphan tame choro parpiklo. Ya lo ti ali abang nanglang nangpo. Me nai pu nelitum hanglo, me nangpilo, lang nai pu ta lang nangpilo, non tovar nangpilo te alangliphan thang sitame nelitum ning ke-oidam avelo. Mane lang dolo, me dolo, non abang ke ali nangpivek nangpo, lasi kachiningrilo alangli sar Tuliram Ronghang aphan sitame. Ya lo. Deopani. Deopani homosti. Nanglitum MAC puri kemane? Sorbon Telenga. Sorbon Telenga. Ante dak VDC ke, VDC chairman? Ilis Teronpi. Ilis Teronpi. Nanglitum dak, nanglitum arong tovar kaheno lapen ke kaprek kaprek development aputhak kavijit, kahumri vanglo ma? Vangvelang, theklonglelang. Mane nelitum ke government pen ta ajat ta longdunde. Mane hemso nangji pusta hemso fill up dunlo. Pini latrine ahem hemso lahai Orunodoi pini sa nelitum ka fill up ande lilo ma ration card haihui ta he. Ha ba kangtui an an ansi kedam damlo. Ajo pherlo sitame ma dap prang sita la narlo suni suni ta la chibuk rong neng num ta hedi. Sitame lahai fill up dun tang ke poisa nangji pupo poisa pen kan ani kevar dun tame neli nanglitum kevang ta thekang longlo, hemso pini ta ave, latrine hem ta ave, Orunodoi haihui sitame long vangve nelitum. Tangte kinam nai dodun ason do ma? Ave. Mane ave. Rong dora pen ason ave. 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 Ave di. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.